ad d-nawi awal, c'est important akini, ilaq ad tt-id-nawi ɣef Rabeḥ Ɛisat, aselway aqdim n l'APW n Tizi Wezzu. Surfet-iyi kan ad rectifier dakini, mačči iḍelli, nniɣ-awen-id en 2012 i yettwanɣa s leɣder, netta lḥaqiqa deg useggas n 2006 i yettwanɣa s leɣder di Ɛin Zawiya, yella d Remḍan, yettṣahir d imdukal-is, leḥbab-is, di lqahwa, terza-d yiwet terbaɛt, yiwen yejbed ɣur-s, yejbed ɣur-s acu i d-yejbed, umbeɛd yettiri fell-as, yenɣa-t, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Rabeḥ Ɛisat, ex-président n l'APW n Tizi Wezzu. Azekka, justement, ass n 12 tuber 2006, donc, i t-nɣan. Donc, ad as-rren tajmilt di taddart-is di Ɛin Zawiya, u diɣenni ad t-ṛeḥmen zdat uẓekka-ines, ma tweɛɛam, ma tqerbem ar dinna, tzemrem ad terzum, ula d kenwi ad d-tekkim deg usmekti-akini. Dɣa dima Rabeḥ Ɛisat yeǧǧa-d quand même yiwet tikti lɛali, d timzizzelt-nni n taddart icebḥen. Mkul seggas kkint-d aṭas n tudrin, xas neqsent tineggura-yakini, niqal ssawḍent yiwen n lweqt ar 100 neɣ tudrin. Tura ṣubbet ar, aseggas-agi 58 tudrin i d-yekkan i temzizzelt-nni. Ad d-tili la finale, donc, bac ad d-yeffeɣ le résultat, ad d-yili ass n 13 tuber, lmeɛna-s ass n lexmis, ɣef 9 d uzgen, dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu. Aṭas n tudrin ara d-iddiligin wid ara d-iḥeḍren. Bien sûr, win iwɛan, ma yufa diɣenni, ma semḥen ad kecmen le public. Donc, ad terzum, ad d-tḥeḍrem, d tameɣra, d tameɣra quand même, c'est l'occasion anda ad d-ufrarent kra n tudrin, ad sent-fken arrazen sous forme de programme de développement, ma xedment, ma qeɛdent mliḥ tudrin-nsent.